mutudi bamona bualu lelu kabua matanda nyongolo wa milime nukadi pabuipi. Balumiana telejayi mutuambambe tshikunda lelu ndi ngakula bualu lelu. Tubikila muamba tshitombo wa mulwenza muakadi makambayi mu tshikanana mua bualu tshibangu. Mukalenga wa mu tshitamba mudi muya kuasangulu ndi kubikila muena muamba. Muamba ngongolo mema nkubikila mamu wa kwetu uvua mundela wa bena muamba mamu kuambila ibele mu tshianda tshiena mua kunupa mbombu wanyi. Kadi meme ndi umona tatu kabuamba tata udi bushiya panu apa pajima. Ngatsha batulela tatu kabayi mua kutupa tshintu tshina kabuamba tanda uye nunku. Tatu ye nunku unyungisha bintu tuatu kudia kukuta lelu. Meme ndi ngamba nanku nuambila muamba tshituamba mulweza muakadi makambayi mu tshikanana mua bualu tshibangu mu tshitamba mudimu ya kuasangu lungu. Meme diba dimbayi kamona kuetu mbua ngamba mua kumona mukafumba. Ekumva badi bamba nanku bikilayi lembelembe ne lonji tshibamba bakamona mukafumba. Muleba kena mua kuasa muaba awu nansha pakadi pakola nansha powu pakadi tshisuku muleba kadidinyi mua kuasa muaba awu. Muaba mulengele ngua bena mupompa patudi bava kutumbisha bualu lelu muamba tshitumba. Mukulu mudianjila kulela ntshinganyi wa bena muamba. Kadi diba diada dibutatu meme kumona mamu wa balela wanyi mamu wanyi kuakula nanyi. Uvua mungambile bishi mamu diba dimba bilomba nya bua kuanguila mangu bua kupanyisha mu masangu. Tangilayi lembelembe ne mupompo akanda mupompo uvua kumpala bayenda wa tshiebe ne tshilumba. Meme kutangila tatu waya kumona ngudi wa ba mupompa badi bashala banyanga tshilumbu. Bobu kushala bambila bantu bualu ndayi nuambila kabua matanda kena mua kufika muaba eu. Meme ndi ngamba ne muntu akeba mua kujana tshilumbu. Muntu udi ukeba mua kujana tshilumbu amu kumudiabu ku mupongu. Muntu nansha muikale mupaka buanga bujima kena mua kujana tshilumbu. Kadi diba diabu mukaji wa bimpe dibamu waya mamu bia mulumbu. Ne bia mpasu wakatenga mamu wanyi mamu mamuende wa bakalenga kudi mulele mulume ku tshilombu. Kadi diba diafiki kuetu kena mutuambila bualu buina mukajana musomba ukupula binsonji ku mesu bamuelela mankenena bamuudila mangu akudia mu masangu malembelembe ne mua mupompo akanda. Mukajana meme kumuebeja mamu ayaya bimbe bivua kumpala bivua kumalandi bidi bishala bikadi kuluebua. Lelu mukaji au uvua kuetu kuvua ikoyakaja bualu mukaji kuvua ikutupa mukalenga mujima. Bimbali bia mulumbu ne bia mpasu wa tshitenga nkubikila mamu wanyi mamu mukajana mulela mukalenga mujima muvua kutupa panu apa ku bianza. Badi miana munudi bamona penu eh, nuambila bena mufonga bena mua kujana tshilombu. Ndi ngamba nanku mamu kabena mua kujana tshilombu lundu akazadi mundi nkubikila. Lelu tudi mu ditunga mutudi bimane emu eh, diba dituakolu pa bangabanga diakuatshibuka fu. Kuya nenda muela ku muonji kutapa lubadi kumuela. Ekuma mukwakanyinda wamba ni lelu tuavu kuselangana lelu. Meme kutela meme kuamba kuetu tuetu katuena mua kupita ku musonga ne tuyakamona ngoma. Mamu wanyi mamu kutapa bukabengo ni muyo wabakaza ali kutapa wachibweta kutapa ni mwambakazele pali bukumana lubali kumwela. Ndi ngamba nangu mamu meme kuvuwe kwakula bwalu ntumba. Kapena tshidi tshipitwa mamu ndi tshilelu ntangelele mukwabo wa mudikundi. Ndi mwana butoka nyinda tshimanginda tshimemba ndi mudianjila mua kuangula bualu. Meme kuvua kuambila bantu meme tshiena mua kumona kumusonga ne mumbafo tshiena mua kusela muena muya. Muena mutudi bakashiya ngoma wetu batafa wa tshibweta kutafa ne muamba kazela kutafa kabengo kutafa ne muyo wa bakazadi. Diba diayi kutafa ne badi kubuela mukua kanyinda totu kuselangana. Ekuba bukwakula bualu kuamba bakajano ayaya. Nuenu keba mua kusanda malunda tudi tuamba ne kuselangana kashidi. Ndi nuambila nunku bana betu waya bualu butudi bavua kumona munu mutudi bavua kumona munu mu masangu mua kabodi wa kazadi. Tuatu kufuma ku mungamba kutuya kuangata bintu kutudi bamona ne bintu pabuipi. Tuvua tuamba kasa mutombo wa ba tshilanda muena kafuya mushipu kasomba atalala wamba kusomba walua mvita kuena vumadi tshibangu wa bakalenga wa bitoka bia kanyunyu wa kanda. Udi muena muiko wakapambuwa biakana muena ndi atanji kubikila sindi kubikila munu mwakabodi wakazali meme kutangila tatu baya mamu wanyi baya muadi baya muadi wa bena muanji ndi kubikila kusela imuanji wa mbayi meme kutangila tatu wa tatu vingana kubuvo kwa mene ndi sela ndikalangu achivoyi ni ntumba muena kalota wachimuna biloli mamwendo abakalenga badi bashara bakula bwalu buine Bana bashala elu bafuwa mu masangu badi bafuwa talala kabayi ne muntu mukola. Meme ngebeja ne diba ditudi baba mukuakanyinda mona mutudi baba kuselangana lelu katuadi tuselangana. Amu diba dia kuatshibuka fungu ya nende muele kumonji kutapa lubadi kumuela. Mukuakanyinda kubikilana kusabu ngulu bakalenga tuatu kuselangana baba bashala kueda bundumba. Bakajana itabayi bualu abu. Mudi nuambila bakajana wayaya. Bana badi bajinga tshikundu aku ndungu aku njilu miele bivangu meme wakwa muleba kumpanda. Wetu kumukulu adi kundi udi mufita ka nsongulumu. Badi bamba kwetu nganyi wakamona muntu mwene wakamona mukulu adi kundi wambamba kulenga diulu. Wowe ufuma kwa muleba kumpanda wakufika kwa muleba ndi kubikila mamu wabelela ndi kubikila tshikunda wanyi. Nzubu wa bibonduka bweli bibonga bidi bivua kubuela lelu. Tshilombe wanyi mamu heyi heyi. Mulume munyanga bualu muaba eu mudi mbua kumbikila munda munya meme mfuma muetu tshi mumona muya kumungamba muya kuangata buanga nkadi mvua ne buanga buntonda sijaka tula kumbele kua tshikondo tshisaka ngakanangana ne muena mashinyi ndi mua kuangata tshikondo akundungunya nenda akamona bantu lelu bakamona masangu mvua tshiyi ne tshilamba tshiyi muvuala biakana mua kuambila bantu ne bana bavua kuntangila bana bangasa bineta ngasa nungu ibe mumunya tshiena mua kuakula ne muntu kabaka meme sindi mufuwe kuanyine bualu bakajana wayaya ngatayi bualu ebu nganyi wamona badi kuetu bena kuetu nimba mana kunyanga mukualu kusatu bamane katuana mua kuselangana nende udi muba kunyanga bualu kubutula mukuakanyinda bualu ebu bujinga tshilombu muntu wakeba mua kujana tshilombu bakajana noni kupatula manga makwale bakajana wayaya ndi bakapaka manga muntu udi keba mua kujana tshilombu amu noni kumuntu bintu kutoyela kusutsula muntu awu kacha batulela katudi nkunda katulenyi bukula bua bibombo bubo kuteka pasha pa milongolongo bikunda lelu mbakumbikila kumangu wayanda kuya kwakwila se bakutumina falangu batoko bokwangata lelu bamamu ni batatu moyo wenu awo mwana munyinu bikila mukwalukusa bokunyanga tshilumbu mukwalukusa kuba kunyanga bwalu bana betu tuba tubikile sintambo wa bijo abakabombu wa mukulu wa muvuala ntwatu kubikile simwena kabombu okubibala okudimpingu yakula bwena bantu nkabombu abadi bashala balalika bantu banshi bwena kabombu amuyeya nkayenda wakubibala mwena mashindo akwabela wandaya meme kubikile simwena ntambo wakumukuna kabombu wanyi wakubibala mbakushisi mamu wajikuimana panshi nyatangila kabamba wachambwaya wamudikuna dyakanyiki wangozongu sindi kubikila mwena nyoka mwene chula mwena nyazala ni mbimbi wanyoka nikasuku chibangu imana kumwabawu tubikila mulumbu wa chimowa kalamba iwamikile bikidimba mwene ndawa mukasele mwene chabo mukachambika iwamyele mukachakaswabanga nimbanga mwene mulaja kadiumbwa chintu acho bakachana wayayita baibwalo abo ndingaba mwakushinga mamu wayaya ndimpingana mwakwebeja si ngebeja lembelembe ngebeja lonji chibamba sino amanya kanushanyi chilombo nudi bade mukalo nimupompe pabwipi kanushanyi chilombo kwani babasoma busiku nori kudya ndungini chintu bana betu nanukwata mpuku kiyina sheni mukelo wakwela mulwesu lelu badi baba mwakwasha ngumba mamu ndi baba kunoshila nzembu lelu kadi nwamanya kanushanyi chilombo bakajanda mutokasha moyo munda muto tukadi bafotalela tukadi bokuta bwene chamu chene ni bwalu ka baka ndi muno lupemba mushetalela ka chabandela mulela diku mimuuje tenta ndi mwabanya bukalenga meme kwameni bakotubelela mufabo bakolesha mundi mulele mu chikundo akundu ludi mwakuvulisha bantu aba bakajana wayayi e mwana mubakunjula chiji mubakunga baseka nyinga nyinga Ngakula yi? Ngakula? Tunomala nyi twende bundumu? Ha? Udi mwana mamu eu bigenda tuyenda ku Tshinsansa. Ha? Tuyanenda ela ku Felix Tshilombo Tshisekedi Kasala asamuna koku bukalenga wela Tshisekedi musombo. Binjijimbi ebi bana betu babatulonda fikishaye kudi mfumu bualu twetu baluba tutu bena mikoso tutu bena mikoso adi muntu wenza mudimu muimpa bua kumufikisha mabudi mfumu bualu bukola tatu Kajombu maître Dona Gustave Kalonji enza mushindu wanyi mamu eu aseka koko bintu bidi mwakula mabe mbienza muadi wa bunyi tshiena mumanya to tusamuna bukalenga bishi bakengela bukalenga tueta bukalenga twetu katukenga hein José Mpanda Kabango recherche scientifique Beni Gaston Mbenga Beni Gaston Mbenga mu Dubai nudi babunyi batulonda bulaba bujima mwambi Yoshua bambi bonso batu batulonda enza bwana tusekesha mama eu kamuchoka kasala ka touring katuka jimina nungo mushindu chidini moi tumwambuluishai ayete chilamba cha kulwata mama Mart mama Mart Kasalu uli mumva malo adi mawe mwakula malo adi dishabikola tudi mu munkamba tudi mu munkamba balwa ba. Tunuleje dikenga didi ku Munkamba. Binganyi bitu binudi bua kuenza ku Munkamba? Katuena bamanye kudi Nzambi ya netu to. Udi muakula mu tusala buanyi, bela nzembua, bayisha bantu midimu. Udi midimu binga mawa? Ndi mulele tshidimu 26 ngondo muinayi matuku 24. Bushuwa anyi? Eh, 26 anta muaba. Udi umanye Etienne Tshisekedi anyi? Etienne Tshisekedi. Meme nende muele muele ku tshianza mu ditunga emu. Nzubu wende kuntu eku. Tuambila kuku laka mu nkambi, dijima dia mu nkambi edi ndilo bishi? Dijima dia mu nkambi edi, mayi akatuka nkambua wetu kavua muamanya kavua muamona. Mpindiu muntu wajadiki mayi bua kushana nawu bakualu ntu kuvua kuteka difuilakana kuamba ne mayi ngetu bo muntu mayi ngakadima mutombo. Pakamona mbulamatadi kadima mutombo ke kadima diba udi umvua. Nunku kadima mutombo mbulamatadi pakamona ne meyi enda majalama mbulamatadi wakamuangata Kuenda nende too kuamba ne, Mpesha mikalu ya mayi pikala webe. Nunku kadima mutombo wakaleja ne, bua kudimbalenga mikalu idi amu tshipuka, ditu dia tshipuka diadi. Bua eku ku eku ku bakuakashila mikalu idi amu patu tufika mu kabotu pa dipodi dia tshianza. Eku kua tshiondu mikalu idi amu patu tufika pa nsanga ne, ne mangu abidi. Mpindiu eku ku ku tshiatshiatshia Too ne ku mayi kulukula mukualu kusa dia muamua mukuaka inda dia munu bualu buonso ku kujika bua bakosa mikalu nabu. Wetu awu, djina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 60 mBaluba badi ne ngikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongu bonsu ku bulanda bua.